Чолӧм, чолӧм! Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И тіянкӧд Владимир Трошев да студияын коми ань, сьылысь, ворсысь Валерия Филиппова. Валерия, чолӧм! Чолӧм, Владимир, чолӧм, видзӧдысьяс. Но мый, вай мыйкӧ сьылыштам, кутшӧмкӧ коми частушкаяс. А водзӧ пондам сёрнитны. Мен бы вӧлі эм 10 сунис, ме вури, вури, вури. Мен бы вӧлі важ милӧй, ме бы олі, вылі, олі. Уна сьӧлӧмъяс шалӧ, только еджыд оз эшӧ. Уна том войтыр гуляйтӧ, только милӧйӧс тӧдӧ. Мен бы вӧлі эм 10 сунис, ме вури, вури, вури. Мен бы вӧлі важ милӧй, ме бы олі, вылі, олі. Мӧд лапалын кык понутӧ, Шарик да Буянушка. Менӧ кык жених любитӧ, Иван да Степанушка. Ой, Иванӧй, сьӧлӧм шӧрӧй, ой, Степанӧй, сьӧд синмӧй. Валерия Филиппова сьыліс тіянлӧн коми частушкаяс. Но мый, Валерия, висьтав, кытысь тэ, кытӧн чужин, кытӧн ӧні олан? Ачым ме Изьва районса, Кельчюр сиктын олі-быдми. Колледж эштӧдӧм бӧрын ола ни уджала Сыктывкарын, школаын велӧдысь. А мый нӧ велӧдан? Музыка. Музыка, да? И мый, кыдз сэтӧн коми сьыланкывъяссӧ петкӧдлан или он вот школаас? Ме первой локті, мен челядьыс висьталӧны, ог кужӧ сьывны. Песняяс ог тӧдӧ, мися, мый нӧ каринныд? Кроссворд гадайтім. Мися, ну, давайте сьывны вошъям. Чужъясисны, чужъясисны, ӧні велӧдам коми сьыланкывъяс. Да? Ми учитель коми языкакед решитім восьтыны фестиваль школаын. Февраль вылын уже лоас, и ме вот челядьлы сеті минусовкаяс, сеті текст, велӧдӧны, сьылӧны. А вот кыдз найӧ эта коми сьыланкывсӧ, ну, бура воспринимайтӧны или вообще оз, вот, оз кажитчы, вот, только бедь улын сійӧс эта сьылӧны или кыдз, или вот ӧні сійӧслы кажитчас сійӧ, мый коми сьыланкыв и мый позьӧ сы вылын сьывны кутшӧмкӧ том сьыланкывъяссӧ, да? Ме перед тем, кудз налы сетны коми песняяс, ме петкӧдлі сійӧ жӧ тэнсьыд клипъястӧ. Мыйкӧ петкӧдлі асьым, ме налы петкӧдлі, мый коми язык — это не стыдно. Потому что найӧ думайтӧны, мый коми язык — сійӧ кытӧн токо бабъяс ветлалӧны да сьылӧны. Мися, нет, коми язык — сійӧ тайӧ нӧ, ме тайӧ нӧ том. Ме разве похож баб вылӧ? Да. Но ме сідзжӧ комиӧн сьыла, и мен зэв ёна кажитчӧ. Ну, вай мыйкӧ нӧшта ӧти кутшӧмкӧ сьыланкыв сьылам комиӧн. Вот тӧда, выйым «Гажа гулянка», вот сійӧс позьӧ сьывны. Давай. Вӧлі мед гажа гулянка, майскӧй лунӧ гажӧдчӧм. Кор сьылӧтіс выль итальянка, том пӧралысь любитчӧм. Ой, люли, том пӧралысь, ой, люли, любитчӧм. Ой, люли, том пӧралысь, ой, люли, любитчӧм. Кор ме счастьекӧд пантаси, сэк шпиняліс и пасад. А мича нывкӧд ме тӧда, массьӧ сьӧлӧм гажмис лои рад. Ой, люли, сьӧлӧм гажмис, ой, люли, лои рад. Ой, люли, сьӧлӧм гажмис, ой, люли, лои рад. А кор гортас ме коляли, шуи мӧдлы тадзи лок. Сійӧ нежнӧя висьталіс: а поди локта, поди ог. Ой, люли, поди локта, ой, люли, поди ог. Ой, люли, поди локта, ой, люли, поди ог. Эх-ха! чукӧртса гор. Сьӧлӧм доймӧ, сьӧлӧм песьӧ, сьӧлӧм песьӧ, чуть оз код. Ой, люли, сьӧлӧм песьӧ, ой, люли, чуть оз код. Ой, люли, сьӧлӧм песьӧ, ой, люли, чуть оз код. Тӧждысьӧм жӧ бытшкӧ бокӧ да и воссис том сьӧлӧм. Локтіс менам сьӧлӧм дойдысь, козьналіс мен сера вой. Ой, люли, козьналіс мен, ой, люли, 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 сера вой. Зэв мича сьыланкыв, коми-пермяцкӧй позьӧ висьтавны, да, сійӧ коми-пермяцкӧй сьыланкыв. Вот кытысь тэ босьтан репертуарсӧ, медым сьывны, йӧктыны, ме тӧда, вот ӧні тэнад нюбчмас вӧлі кыдз бы сольнӧй концерт, да, вот встреча тэкӧд, да, тэ сьылін сэтӧн. Вот кытысь тэ босьтан сьыланкывсӧ, кутшӧм тэнад репертуарыд выйым, вот сы йылысь висьтав. Кымынкӧ сьыланкыв ме босьті аслам памятьысь, детствоысь, потому что менам прабабъясӧ, просто бабъясӧ, на ставныс любитӧны сьывны. А ме дзолянам, например, пукалана пызан сайын, чай юана. А пызан увтыс войла, и ставсӧ кывза, мый найӧ сьылӧны. И вот кымынкӧ сьыланкыв сэтысь босьті. А кымынкӧ сьыланкыв мен посоветуйтіс маме. Висьталіс, босьт, сійӧ бур. Ковмис босьтны. И вот пара сьыланкыв босьті ассьым. А вот верман сьывны, например, акапельно бабылысь кутшӧмкӧ сьыланкыв, кодӧс тэ тӧдан, сійӧ дырйи олӧмсӧ, кор тэ вӧлін понинди, вот сійӧ сьыланкывсӧ. Но унджык сійӧ вӧлі частушкаяс, и сейчас комиӧн ӧтикӧс. Век нин вспоминайтлы. Сейчас. Рыт нин кутіс локны, кельдӧдіс турун йыв. Эз лок, эз лок, милӧй, ачым ветла дінас. Ме муні кильчӧ дорас, звонокнас таркниті. И сійӧ жӧ минутас служанкаыс петіс. Служанка тэ, служанка, вай веськыд китӧ мен. Служанка сералігтырйи пыртіс горничаас. Пыри ме коймӧд залас, аддзи ме мусукӧс. Пукалӧ диван вылын, окалӧ мӧд нылӧс. Пукалӧ диван вылын, окалӧ мӧд нылӧс. Да, зэв бур сьыланкыв. Тайӧ мотивыс, сы вылын нӧшта уна сьыланкыв, вот «Бур батькӧд, мамкӧд олан» или кыдз сійӧ «По муромской дороге». Сійӧ зэв вӧлі популярнӧй сьыланкыв, сійӧ, наверно, кадас, мый сы вылӧ зэв уна выйым сьыланкывъяс. Вот ме чайта, коді тӧдас, гижалӧй миян сьыланкывъяссӧ, гижалӧй миянӧс, кодӧс колӧ корлыны татчӧ, кодӧс ті кӧсъянныд аддзыны миян студияын, мед миянкӧд сьыліс, йӧктіс и тіянӧс тшӧтш гажӧдіс. Валерия, ну вот тэ висьталін, кытысь тэ босьтан репертуартӧ, да, вот висьтав, вот ӧнія кадас вот кажитчӧ тэныд велӧдны или вот тэ кӧсъян унджыкасӧ сьывны сцена вылын, вот кутшӧм тэнад ӧні кӧсйӧмъяс выйым? Вот тэ ӧні фестиваль висьталан, да, вот сы йылысь висьтав. Мыйӧн позьӧ том йӧзлы ӧнія кадас и колана абу коми кывыс ӧнія кадас? Так, кутшӧм вопроссянь ворсны? Да. Ну вот, тэ велӧдчан, ой, велӧдчин нин да помалін, ӧні тэ школаын. Вот кажитчас тайӧ или велӧдны, или унджыкасӧ кӧсъян сьывны сцена вылын? Унджык ме мӧда сулавны сцена вылын. Но сійӧ ведь тоже до поры до времени. Мыдза и сэк нин позяс. Да. Бӧр школаӧ. А сідз, челядьыскӧд тоже дельнӧй. Но сійӧ ӧти моз. А вот ме ачымӧс аддза неуна мӧд полоса. Фестиваль. Сійӧс ми решитім карны в День коми языкасӧ коркӧ февраль вылын. 16-го. Ог тӧд. Вот. Потому что челядьыслӧн отношениеыс комиыс дорӧ неуна абу сэтшӧм, кутшӧм бы ме мӧді. И ми решитім сійӧн фестивальнас неуна найӧс бергӧдны. Ми уже карим критерийяс оценивания, ми уже учительыскӧд решитім, мый лоам ведущӧйясӧн, вот. Сідзжӧ менам учениккед восьмой классысь, ми гижам школаыслы гимн, Ме шуа, но вдруг ме старовита ӧти во, мед хоть ме бӧра мыйкӧ колис. Фестивальлы гимн хотя бы сідз. Ага. Мен кажитчӧ, мый челядьыс сійӧ колӧ тӧдны, потому что сійӧ сылӧн история. Тэ кӧ он тӧд историятӧ, тэ позьӧ висьтавны, мый тэ... Хорошо, давай сравнитам тогда. Воздушный мяч, воздушный шар, то есть, код лэбалӧ, и мяч, код сулалӧ чорыда пос вылын. Вот если тэ он тӧд историятӧ, тэ примерно сійӧ шарикыс, код вальвируйтӧ, мыйкӧ лэбалӧ, и сійӧ некор оз приземлитчы. Если тэ тӧдан уже историятӧ, то тэ некытчӧ он лэбзьы. Кутшӧм бур кывъяс тэ висьталін, да. Ме чайта, что сідзи выйым, да, колӧ тӧдны аслад вужтӧ, медым сійӧ вӧлі тэнӧ бура кутіс, да, му вылас. И сьылан он тэ вот челядьыслы, вот тэ, например, велӧдан, да, урок. Вот ме уна тӧда йӧзӧс, коді шуӧны, что ӧнія школаын, но збыльысь оз и сьывны. Велӧдӧны история, кутшӧмкӧ, вот, музыкантлысь биография, да, нӧшта мыйкӧ, но унасӧ оз сьывны. Важӧнсӧ вот ми вексӧ сьылім. Вот ӧнія школаас сьылӧны или дзик жӧ только ставсӧ кывзӧны да велӧдӧны? Ме кӧ тэн честно висьтала, мый миян книгаын, но менӧ вӧтласны школаысь. Сійӧн ме сійӧ ог висьтав. Но миян по учебнику, миян колӧ велӧдны там, даже абу сетӧма конкретная биография, там, допустим, Бетховена, да? Сэтӧн просто что-то непонятное, там, радость в лицах музыки. И то есть, естественно, он понимает. Тэ даже он тӧд, код сэтшӧмыс Бетховен, а тэ уже должен сылысь кутшӧмкӧ радость, кутшӧмкӧ сонатаӧн или кутшӧмкӧ симфонияӧн тӧдны. Сійӧн ме первой налы чуть-чуть. Вообще, ме уроксӧ разделяйта на 20 минут. Первой 20 минут ме налы сета сійӧс, мый учебникын, ну, короче, кык параграф сиа ӧтилаӧ. Ну, сійӧс тоже оз ков тӧдны. Вот. А остальные 20 минутсӧ ме старайтча накӧд сьывны. Если найӧ лёка олӧны, то ми накӧд разбирайтам, мыйысь состоит, допустим, «Есть любовь или нет» песня Пташицалӧн, мыйысь состоит, мыйла там звёзды светят, а мыйла именно эта, а мыйла именно вот эшшӧ мелодия. Ну, это значит, пыр тӧдан сійӧс и традиционная культура, да, кытӧн роч сьыланкывъяс и коми сьыланкывъяс, да, сійӧ зэв бур, мен кажитчӧ, мый тэ зэв уна тор ӧні вӧчан челядьыслы, мый Сыктывкарын лоас школаын, да, роч школаын фестиваль, кытӧн пондасны сьывны комиӧн, и сійӧ зэв бур. Но вай мыйкӧ ми тшӧтш даже сьылам. Но вошим кӧ роч йылысь, лок рочӧн и ворсам тогда. Ой, заливочка, заливочка, тонюсенький носок. Знать тебя, моя заливочка, хороший голосок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не носите, девки, бусы, бусы тоже не краса. Не за бусы парни любят, за весёлые глаза. Ай-яй-яй-яй-яй, ой-яй-яй-яй-яй-яй. Хорошо траву косить, которая зелёная. Хорошо девку любить, которая весёлая. Ой-яй-яй-яй, ой-яй-яй-яй-яй-яй. Ты раздайся, ты раздайся, мой весёлый голосок. Расстояние небольшое, поле, озеро, лесок. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, тая сьыланкывсӧ тшӧтш жӧ ме тӧда, Завидовка, да, Завидовка, Залидовка, как-то сійӧ зэв унаӧн висьталӧны, важнӧй регионын сійӧ, но ӧти ногӧн. Ме просто мӧд ногӧн ворса, а тэ совершенно мӧд ногӧн. Но ми петам реклама вылӧ, а водзӧ пондам тіянкӧд гажӧдчыны да сьывны сьыланкывъяс. Кывзӧй миянӧс и виччысьӧй. Ми водзӧ пондам тэкӧд сьывны. Вай висьтав, вот, тэ ӧні Сыктывкарын олан, да, кытчӧкӧ кӧсъян велӧдчыны водзӧ мунны или кӧсъян, мыйӧн тэ ӧні выль вонас пондан занимайтчыны, мый вылӧ тэ унджыкасӧ сетан аслад вынтӧ? Менам зэв уна сьыланкыв, код абу реализуйтӧма. Ме эськӧ вот кӧсъя вот эта вонас сійӧс реализуйтны унджык. Сідзжӧ велӧдчам серти. Ме мӧді поступайтны муны Петрозаводскӧ, но меным висьталісны: одно место, и то для Владимира Трошева. Мися, ну и всё тогда. Вот. Ог тӧд сэсся, гашкӧ, кутча, гашкӧ, ог. Ме просто ог на понимайт, для чего мен сійӧ колӧ. И колӧ ли мен сійӧ вообще. Ну да, ме чайта, что тэнад ӧні выль вонас, и вот тэ висьталан сьыланкывъяс тэ гижан, тэ жӧ ачыд гижан сьыланкывъяс, да, вот кыдз сійӧ артмас, тэ гижан и сьыланкывсӧ, и гижан и, мый сійӧ шусьӧ, и текстсӧ, да ведь, вот кыдз сійӧ артмас, и босьтан только ассьыд кывъяссӧ, или нӧшта на тэ кодлыськӧ босьтан кывъяссӧ и гижан сы вылӧ? Кывбуръяссӧ ми гижам ачым, сідзжӧ кудз и шыладсӧ. Но менам выйым зэв бур отсасьысь, код меным мукӧд кывбурсӧ гижӧ сійӧ. Лариса Попова. Ог помнит, кутшӧм селоысь. Извините, пожалуйста. Вот. Сійӧ мен вот гижӧ мукӧд текстсӧ сійӧ гижӧ. И вот тэ босьтан и гижан, а кыдз сійӧ артмас, вот. Сійӧ кыдзкӧ воас, и тэ ачыд гижан, или тэ вот прям муртса пуксян и асьтӧ заставляйтан гижны сьыланкывсӧ? Ме ог куж ачымӧс жӧ заставляйтны, ме зэв ёна ачымӧс жалейта. Сійӧн ме некор ог пуксьыл. Обычно сійӧ локтас, кор тэнад бур эмоцияяс. Или лёк эмоцияяс. То есть мый ыджыдджык эмоция, сы мый унджык тэ верман пуксьыны и за один раз гижны. Текстсӧ ме гижа обычно войын. Потому что, ну, луннас ведь ог эштӧй, тырыс дела. А войнас вот самое время. А кымын вот тэнад сьыланкыв, ӧні кӧ босьтны, лыддьыны, да, кымын? Зэв уна или вот, или мыйса только петіс, сійӧ и выйым? Нет. Петіс менам только кымын, куим-нёль. А нереализованнӧйыс зэв на уна. Зэв на уна, да? Просто колӧ сы вылӧ аддзыны кад и момент. Видимо, просто моментыс эз на лок. Вот кыдзи чайтан, вот тэ мӧдін «Василей» вылӧ ассьыд сьыланкывтӧ или инна? Эг, меным ай ми эз босьтны, ме обидитчи, таво нинӧм эг сет. А мыйла эз босьтны? Вот тэнад зэв уна сьыланкыв, кытӧн выйым диалектнӧй кывъяс, да, коді тэнад ижемскӧй, например, да, вот. Тэ чайтан, сійӧ бур или наоборот, колӧ, медым вӧлі ставыс литературнӧй? Знаешь, менсьым ӧтпыр Генрих Немчинов юаліс вопрос. Лера, вот висьтав, тэ коми морт или коми-ижемец? Висьтала, конечно, коми-ижемец. Ме ог мӧд воштыны ассьым традицияяс. Ме тӧда, мый литературнӧй кылыс зэв мича. И став диалектыс вообще по-своему зэв мичаӧсь. Но ме вот мӧда в себе сохранитны неуна вот ассьым ижемскӧй кывсӧ. Сійӧ жӧ конкурсъяс вылын висьталӧны, колӧ сёрнитны литературнӧйӧн. Ме первой, да, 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 пытайтчи мыйкӧ чеглавны кылӧс. А ме понимайта, мый ме ог вермы сійӧс чеглавны. Ну вот, ну, ме ачымӧс чувствуйта, ачымӧс кутшӧмкӧ, как будто ме кодӧскӧ предайті. Вот. Сійӧн ме вот мӧда кольччыны вот в своём ижемском диалекте пока. Ну, вай сьыв ассьыд сьыланкывтӧ, кодӧс тэ талун кӧсйин. Сійӧ выль сьыланкыв, коді петіс «Ми» котыр серти, да, «Ми» котыр отсӧгӧн, кодӧс позьӧ кывзыны нин ВКонтакте, да, в App Store, Apple Music, быдлаын, кытӧн кӧсъянныд Валерия сьыланкывсӧ, гижӧны Валерия Филиппова, и сьыланкывыс тіянлы петас, да? Ог куж радейтӧм ассьым эттшӧмны, ӧти ог видзӧд тэ вылӧ дерт. Сӧмын орччӧн кӧ сьӧлӧмӧй сьыла, сӧмын орччӧн кӧ босьта Да, зэв бур сьыланкыв, кытӧн выйым уна ижемскӧй кывъяс, да, кодӧс тэ сэтчӧ пыртӧдін, и меным тоже унаӧн висьталісны, мыйла, Володя, тэ вот сьылан сьыланкывъяссӧ ассьыд кутшӧмкӧ, да, кывъяссӧ сійӧ жӧ пони, коркӧ муні Ижма, висьталі, пони сэсся, абу пони, вӧв нин тэ, абу пони. Вот, и ме чайта, да, сійӧ зэв бур, мый пони сертиыс. Да. Ме тоже муні тіянлы районаныд, и ставыс поник, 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 ме шуа, кутшӧм поник, ме шуа, Оля, ме шуа, код нӧ сійӧ пониыс, ме шуа, да ме Дзоля. Ме шуа, а, Дзоля, да, даже да. Гӧрӧм думыштны, мый пони, сійӧ Дзоля. Ну, ичӧт. Миян, да, ичӧт, и сійӧ пони кыдз бы, и вот уна сьыланкыв, кытчӧ ми тоже и жалейтӧ сюйим, как его, кывсӧ. И ме чайта, сійӧ зэв бур, и коркӧ миян сьыланкывъяссӧ босьтасны, всё-таки Василей вылӧ висьтасны. Да. Абу литературнӧй тшӧтш, а быд, и медым вӧлі ижемскӧй диалект, удорскӧй диалект, медым прилузскӧй диалект, кытӧн уна роч кывъясыс, мед сійӧ тшӧтш жӧ пырӧдчис Василей вылӧ аслас кутшӧмкӧ тусьӧн, да. Давай нӧшта кутшӧмкӧ сьыланкыв сьылам, миян оз уна коль кадыс. Тэнад выйым сьыланкыв, кодӧс вой йылысь. Давай. Да. Роч сьыланкыв кыдз шусьӧ? «Голубая ночь». Над город спускается вечер, и звёздочки в небе горят. Со мною не ищешь ты встречи, и первым отводишь свой взгляд. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звёзд, столько в начале мая ты мне приносишь слёз. Сады цвета яблонь дышали, и майские розы цвели. А где мы с тобою встречались, травою следы проросли. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звёзд, столько в начале мая ты мне приносишь слёз. И пусть ты целуешь другую, в глаза её смотришь, любя, но знай, не найдёшь ты такую, кто любит сильнее, чем я. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звёзд, столько в начале мая ты мне приносишь слёз. Я знаю, меня ты не любишь, а я тебя очень люблю. Я знаю, меня ты забудешь, а я позабыть не смогу. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звёзд, столько в начале мая ты мне приносишь слёз. Да, зэв бур сьыланкыв, сэтшӧм «Голубая ночь», кыдзи ӧні, да, ӧні, конечно, зэв ёна пемыд. Но миян колис зэв этша кад, вай ми нӧшта сьылам, миян всё-таки сьылан передача, кытӧн позьӧ сьывны, колӧ сьывны. Ӧти сьыланкыв гудӧк йылысь, ме тӧда, тэнад выйым, да, сьыланкывсӧ. Вай сьылам, и ми помалам миян передачасӧ. Спать гармошка не даёт в горах да весёла, по России ты идёшь с музыкой весёлой. Ой, да с музыкой весёлой. Ты гармошку расспроси, сколько песен спела, скольким людям на Руси сердце отогрела. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, скольким людям на Руси сердце отогрела. Пой, играй, гармонь моя, планки золотые, как жила бы без тебя матушка Россия. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, как жила бы без тебя матушка Россия. Миян студияын вӧлі Валерия Филиппова. Сьылӧй миянкӧд, гажӧдчӧй, став бурсӧ!